Inkcukacha-manani eziqulethwe kwiwebhusayithi yombutho ojongene nomhlaza kweli i-Cancer Association of South Africa ukutsho zibonakalisa ukuba umhlaza webele unkqenkqeza phambili kwihlabathi nalapha ekhaya. Mnye kwabasetyhini abangamashumi anesixhenxe othi afunyaniswe enalomhlaza. U-Relebogile Stephens ngomnye welonani. Nangona efumene unyango lwabucala kodwa uGqirha Phumudzo Ndwambi wesibhedlele i-Baragwanath eSoweto eRhawutini uthi basanqongophele uGqirha bomhlaza. U-Relebogile Stephens wathi akuva iqhuma ebeleni akaphozisa amaseko ukuya kukhangela undonakele kumaziko empilo. We had to do a biopsy to check if the lump is cancerous or not. And it was on a Friday. The Monday I get a call from my family doctor. Othi, I need to see you. I get to his office and the first thing that my doctor says to me, Uthi, yeah, it's serious, it's breast cancer. Uthi iintlungu athubeleze kuzo bezingummangaliso kodwa inkxaso yosapho ingakumbi ekamama wakhe yamnika amandla okusilwa esi sifo. My mom has always taught me positive thinking, and I knew ukuthi giving up is not going to help anything. And you look at your family and ubona how it affects them. There's no way of giving up. I had to believe that I was going to beat it. I went through the horrible sessions, the chemo. I went through surgery. I went through radiation. It was rough. uGqirha Phumudzo Ndwambi wesibhedlele i-Baragwanath kwicandelo lomhlaza webele uthi banqongophele oogqirha abanoqeqesho olukhethekileyo kwesi sifo. There are 2 specialist surgeons who deal with breast cancer. And on any Wednesday, which is when we run our clinic, on any Wednesday, we see between 250 to 300 patients. Lo mhlaza ukhethi bungakanani beminyaka kanti uGqirha Ndwambi uzingomba isifuba ngamatile-tile abawenzayo nangona beligcuntswana. Tina, we are very proud to say, xa udiagnose today, ne, sitsho ukuthi unayo le cancer and i-treatment plan yakho nansi. Akukho delays, you understand? We get you a meeting with the colleagues I've mentioned, ama-oncologists, whether it's medical oncologists or radiation oncologists, nathi ama-surgeons. Sihlala sonke sibe ne-meeting esibiza i-multidisciplinary team meeting. Sithethe ukuba okay wena njengoba i-patient uyoqala ku-surgery okanye uyoqala ku-treatment esibiza i-chemotherapy with an oncologist. U-Relebogile ke ngokulandela imiqathango yonyango ibingelula uwoyisile umhlaza noxa nje esazawufumana isiqinisekiso soko kunyaka ozayo. NgokaGqirha Ndwambi ke umhlaza webele awukhetha ngasini namadoda abanawo ngoko ke kubalulekile ukuba nabani na xa isiva into engaqhelekanga kwingono zakhe aphathelele aye kumaziko empilo njengoko enzile uRelebogile Stephens. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya eRhawutini.